Við byrjum á því að Vilhjálmur, af hverju nei? Já, sko, fyrir mér er þetta dálítið prinsipmál. Ég held að skipta ekki þesslega miklu máli hvaða skilaboð við erum að senda heiminum og hvernig við ætlum að byggja upp okkar samfélagi í framtíðinni. Ætlum við að halda þeirri reglu að, og verð það lærdómurinn að hrunnu að við einkavæðum alltaf tap, einkavæðum gróðan af fjármálastarfsemi en þjóðnýtum tapið. En á endanum verðum við væntanlega einhver að borga. Það er rétt og ég held að þeir sem að tóku ákvarðunar og eiga að bera áhættuna. Við megum ekki senda þau skilaboð. Ef við sendum þau skilaboð að við þjóðnýtum alltaf tapið, þá eru að senda mjög slæm skilaboð inn í framtíðina. Þá eru að segja að fólk taki alltaf mestu áhættuna vegna þess að endanum er það skattgreiðendur sem að draga úr fallinu. Þannig að fyrir þér er þetta prinsipmál? Algjörlega. Hverju svarar þú þessu, Vilhjálmur, að það eru margir sem að einmitt ætla kannski að segja já að því þeir eru samfærir að það sé svo leið sem að muni skil okkur fljótast út úr þessari umræðu og þá sé máli svolítið afgreitt? Sko, það hefur verið að tala og það hefur verið að mála hérna upp myndir af já og nei sem einhverju svona andstæðum að við förum áfram með þessum já en ekki þessum nei. Ef við skoðum bara staðarindi málsins í dag, íslenska krónan hefur fallið 4% frá áramótum, þannig að samningurinn eins og stendur í dag kostar okkur 90 milljarða í gjaldeyri. Bara vaxtagreiðslur eru 26 milljarðar á þessu ári. Það er eitt stykki búðarhálsvirkju. En hvernig færðu það út? Nú eru margir sem eru á jáhliðin að tala um að þetta séu 30 milljarðar í heildina. Jú, það er náttúrulega, ég er bara að tala um stöðuna sem er í dag. Ég meina, gengiði fallið 4% frá áramótum. Þess vegna kostar samningurinn í dag 90 milljarða. 32 milljarða er besta mögulega staðan. Það er að króna styrkist og að endurheimtur búinu verði sem sagt góðar. Er einhver hluti í þér sem segir að þú ætlar að segja nei út af þessu? Af því að þú telur einhverja líkur og við munum bara, að það verður bara sami aftur? Ég held að, sko, máli þetta við vitum eitthvað hvað framtíðin byrja skötið sér. Ég get ekkert sagt þér nákvæmlega hvað gerist þegar sem já eða eins og nei. Ég veit hins vegar ef við segjum já og þá erum við að taka okkur gjaldeyris áhættu. Ef við segjum nei þá erum við að taka okkur krónu áhættu. Ég held að við þurfum að skoða þetta þannig að það er ekkert sjálfgefið að Bretar og Hollendingar fari þessa dómstólaleið. Að vinna slíkt mál eða tapa því hefur slæmar afleiðingar fyrir þá pólitískt líka. Við megum ekki gleyma því. Þetta eru geysilega litlir fjármunir fyrir þessar þjóðir, þessar stóru þjóðir. Það er allt eins sá mögulegi fyrir hendi að þeir falli frá þessum kröfum. Það er líka sá mögulegi fyrir hendi að þeir vilja semja við okkur. En er eitthvað hægt að deila um það að það fylgir því bara rosalega mikil áhætt að vera að fara þessa dómstólaleið? Ég sé ekki sko alveg hver svo mikil áhætta er. Það er alveg ljóst að ef að dómstólaleiðin er farin, og ég held að flestir lögfræðingar eru sammála um það, að þá er greiðslan minnstakosti alltaf í íslenskum krónum og vextir af svona skaðabótakröfum eru 3,5% óverðtryggðir vextir. Það er mjög viðráðanlegt fyrir okkur og íslenska ríkið á auðvelt með að fjármagna sig í íslenskum krónum. Áhættana því að segja já er gjaldeyrisáhætta og hún getur verið okkur mjög þungbær. Hvað myndir þú segja, Vilhjálmur, um það að það sé bara að vera mismuna þegnum, sko, ef við ætlum að keyra það í gegn að segja nei, að þá séum við einfaldlega að segja að við viljum ekki að það gildi það sama þegna Bretlands og Hollands heldur en Íslendinga? Nei, þetta er bara ekki rétt, vegna þess að þegar við tryggðum hérna íslenskar innistæður, þá voru gert með íslensku skattfé. Bretar og Hollendingar fóru með skattfé sinna þegna inn í sína banka til að bjarga þeim. Við höfum aldrei gert kröfur um það að breskir og hollenskir skattgreiðendur björguð íslensku bönkunum og þeir hafa samaskap eiga ekki að kröfur á okkur. Og við stöðum líka að skoða eitt hlut, við settum hérna neyðarlög sem bjarga greiðslukerfi landsins til þess að tryggja það að fjölskyldur getur keypt nauðsynjavörur og fyrirtæki í landinu getur greitt laun eftir hrun. Þessi neyðarlög tryggja Bretum og Hollendingum tvöfalda þá upphæð sem tilskipun Evrópusambandsins kveður á um að við eigum að greiða þeim. Þannig að við erum að gera mjög vel við þá og á kostna hverra, á kostna þeirra kröfuhafa sem annars hefði átt forgang, meðal annars íslensku lífeyrissjóðina. Þeir eru að taka á sig, lífeyrissjóðunar okkar eru að taka á sig gífurlega mikið tap út af neyðarlögunum og nú komum Bretar og Hollendingar og segja við ykkur, við viljum ennþá meira. Við viljum að íslenski skattgreiðendur brúi bilið að okkar ítrustu kröfum. Mér finnst að það er hvorki sanngjarnt og ég held að sé ekki hægt að halda því fram að við sem að brjóta einhverju jafnræðisreglu hér þegar við vorum að bjarga efnahagskerfinu okkar og að bjarga heimilu landsins. Þetta var algjör neyðarréttur sem að hvorki Bretar né Hollendingar stóðu frammi fyrir. Akkur hvað vegur þyngst í því að þú ætlar að segja nei? Já, mér finnst bara ekki sanngjarnt að réttlæta eitt orðlæti með því að benda á annað. Það er alveg rétt að við höfum þurft að borga hérna undir allskynsstofnanir og annað, það hefur þó verið þá í íslenskum krónum. Ég held að það sem við þyngst sem verið það að íslenskt efnahagslíf þarf að fá læri skatta, við þurfum að losna í gjaldeyrishöftin, við þurfum að losna í pólitíska hérna áhættu í kerfin okkar og flókið skattkerfi. Þetta hefur ekkert með æsef að gera. Við höfum allt að vinna með að segja nei, allt að vinna. Við eigum ekki að byggja upp samfélag þar sem að við einkavæðum gróðan en þjóðnýtum tapið og það er raun og verið það sem þessi kostning snýst um.